Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Nou size azordi se drwa vwazin. Vwazin, normalman, nou ena diferan kategori vwazin. Nou ena enn vwazin, li kafir. Nou ena enn vwazin, li kafir, me selman li enn fami pros. Alor petet enn dimoun finn konverti, finn aksepte Lislam, me so bann fami, bannla, zot pa'nn rant dan Lislam. Alor bannla vwazin e bannla pros avek li, ena enn relasion disan. E nou ena enn vwazin aster, li vwazin, li fami avek nou e anmemtan li mizilman. Alor sa vwazin ki li fami, li mizilman e li res la akote nou, so drwa li pli gran ki sa bann lezot kategori vwazin la. E vwazin, so linportans, nou konn li dan nou lavi toulezour. Parski parfwa, kouma bann dimoun mem dir, enn bon vwazin, li pli meyer ki enn fami, me selman ki li res lwin depi ou. Ou kapav ena ou garson, ou ena de, trwa, ou ena kat, sink, me selman bannla pa res dan ou lantouraz. Kan ou dan problem, bann premie ki pou vinn get ou, se sa bann vwazin la, e non pa lot la la. Lot la la, eski li pou gagn plas dan avion? Eski li pou reysi gagn nouvel la a tan? Ouswa ou'nn gagn leta fini mor, apre lerla ki li pe vini? Alor, enn bon vwazin, li pli meyer, li pli rann ou servis ki ou bann pros. E dan Lislam, bon vwazin, vwazinaz, se enn kiksoz ki Lislam finn donn sa enn gran linportans, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki ena iman lor Allah e lor zour di zizman, ki li onor so vwazin. Ki li onor so vwazin. Alor, inn atas azir bien anver vwazin, ki li form parti iman, li konplet enn dimoun so iman, li ogmant enn dimoun so iman. Parski hadis la dir, selwi ki ena iman lor Allah e lor zour di zizman, ki li onor so vwazin, e dan lot riwayat finn dir, ki li pa fer ditor so vwazin. Donk sa se enn prev ki pou konfirme eski vreman ou ena iman lor Allah e lor zour di zizman. Alor, inn presiz Allah e zour di zizman, se parski se enn zour kot ou pou et rekonpanse oubien ou pou et pini pou fason ki ou finn viv, pou konportman ki ou ti ena. Alor, li dir, selwi ki ena iman lor Allah e lor zour di zizman, ki li onor so vwazin. Koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn osi dir, mo fer serman par Allah, li pena iman, mo fer serman par Allah, li pena iman, mo fer serman par Allah, li pena iman. Bannla inn demande, kisannla sa, o mesaze d'Allah? Li dir, selwi ki so vwazin pa an sekirite depi so bann ditor. Selwi ki so vwazin, li pa an sekirite depi sa dimoun la so bann ditor. So vwazin pe gagn problem avek li. Li donn li boukou bann difikilte. Par mal azir, pe dir ki sa dimoun la, li pena iman. Alor, mal azir avek vwazin, li bes iman la. E li kapav bes ziska enn nivo ki ou mem perdi iman la konpletman. E pa bliye, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer serman par Allah, li pena iman. Donk, azir bien, li ogmant iman, mal azir, li bes iman. Parfwa, enn dimoun, li panse se zis si li pe komet ladilter, li pou zwe bann zwe di azar, par sa ki so iman bese. Me alhamdulillah, mo pa dan sa bann kalite lavi la, mwa. Me so vwazin, li pe fer li ditor, shaytan fer sa pas leze. Kifer? Parfwa, li kapav vwazin la, li enn kafir, li pena iman. Parfwa, li kapav dir li, be, li deza pena iman, be, li korek pou azir koumsa avek li. To pa pe tande ki bannla pe fer avek mizilman, ki bannla inn fer avek bann mizilman dan Labirmani, dan lot, tousala. Be, to'nn gagn enn, be, li bon, to azir koumsa ar li. Shaytan fer sa paret bon pou li. Be, eski ou ti pou trouv sa korek, ou pase demin dan Triolet, dimoun dir, ah, be, dan tel landrwa dan Lenn, bannla, bann mizilman fer koumsa, oubien dan Pakistan, bannla fer koumsa, ar tel indou laba, be, to pe pas la zordi, twa, be, ay la, nou profit lokazion, nou gagn twa isi. Ou ti pou kontan ou pas dan Roche-Bois demin, bannla dir, ah, be, dan tel pei laba, be, kretien gagn problem ar mizilman, to'nn pas la zordi, be, ok. Nou'nn gagn twa zordi, nou profit lokazion. Alor, Shaitan, li anbelir sa move konportman la e li fer bann dimoun aksepte sa. Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhuma, li dir ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, sa personn la, li pena iman, selwi ki li pas, kan ariv aswar, li manze ziska li finn rasazie li, bien manze plin vant, me so vwazin, li ankor fin, li pena kiksoz pou li manze. Alor, touzour se pou montre, ena enn bon konportman anver ou vwazin. Gagn so traka. E aster vwazin, se pa zis plas kot nou reste. Souvan bann dimoun zot panse, be vwazin, se zis selwi ki li akote mo lakaz. Dan plas kot ou travay, be dimoun ki ena so karo akote, dimoun ki ena so lanplasman akote, ou laboutik la, ou magazin la, selwi ki adrwat, agos, par devan, par deryer, se ou bann vwazin. Dan klas kot ou ete, dan lekol kot ou ete, alor sa bann dimoun la, se ou vwazin, bann ki otour ou. Alor, vwazin, se partou. Li pa zis konsernan lakaz. Me vwazin, se tou ki trouv dan nou lantouraz, dan nou vwazinaz. E dan Tirmizi e Ibn Hibban, e osi Ibn Khuzaima e Hakim, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, dir, meyer de bann konpagnon, se selwi ki pli meyer parmi bann la pou so konpagnon. Alor, kan bann dimoun zot dan enn vwayaz, sannla ki pli meyer parmi sa group la, se selwi ki li pli itil, li pli profitab pou sa group la. Alor, sa enn dimoun, li rann bann la servis, ena bann travay pou li fer, li donn so koudme ladan, li fer sa, pou al rod dibwa oubien pou fer sertenn kiksoz, lav kiksoz. Selwi ki pe rann plis servis, li pli meyer. Me parfwa, ena dimoun, li panse ki fer khidmat bann dimoun, be, se enn move kiksoz, li pou abes li. Li pou abes li si li rann servis dimoun. Alor, li bizin, kouma dir, li, kan li marse, se dimoun ki kourbe pou li. Li bizin gard so dignite, so oter, so pozision. Sa, se larogans. Me Shaitan, li fer li trouv, non, se par sa ki to montre ki twa ki kontrole, twa ki bos la la. Twa ki enn terib. Alor, hadis la dir, meyer de so bann konpagnon la, se selwi ki pli itil pou so bann konpagnon. E meyer de bann vwazin, se selwi ki li pli meyer pou so vwazin. Donk, ou kapav ena plizier bann dimoun, ou pe res la, ena plizier bann dimoun ki gagn koneksion, kontak la. Sannla ki pou pli meyer, se selwi ki rann plis servis so bann vwazin. Alor, par azir bien anver vwazin, ou grad li monte kot Allah. E Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, sannla pou pran depi mwa sa bann parol la, e li fer aksion, li met sa an pratik, ouswa li ansegn sa kikenn ki pou azir dapre sa bann parol la. Abu Huraira, radiyallahu anhu, finn dir, mo finn reponn, mo'nn dir mwa, o Mesaze d'Allah. Lerla, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn atrap so lame e finn kont sink kiksoz, finn mansionn sink kiksoz. Li'nn dir li, per Allah konsernan bann kiksoz ki haram, to pou vinn parmi bann dimoun ki pli ador Allah. Parski pou ador Allah, li demann enn soumision. Donk, sa dimoun la, kan li pe respekte bann limit, alor li pe pli ador Allah konpare avek bann lezot. Kisannla? Selwi ki li pli respekte, Allah inn dekret sa haram, alor li res lwin. Allah inn dekret sa haram, li res lwin. Haram, li res lwin. Donk, selwi ki azir koumsa, li pe pli ador Allah. E koumsa mem, satisfe avek kiksoz ki Allah finn partaze, to pou vinn dimoun ki pli ris. Alor, larises, se sa satisfaksion ki ou gagne linteryer la. E sa, noumem nou trouv li sa. Enn dimoun, li kapav posede, me selman kan li plengne. Si li'nn fer enn deal, li'nn perdi 25 000, li'nn perdi 50 000. Ou trouv dimoun la, li pe plengne, li rakont zwenn sannla, li plengne, mo'nn perdi lor sa deal la. Li zwenn lot la la, li pe plengne, li zwenn lot la la. Me samem dimoun la, li posed 10, 15 milion kantite so rises ki ena. 25 000, 50 000, li pe plore koumsa. Ou trouv tou kalite dimoun mok li. Alor, li ena, me selman li pena satisfaksion de linteryer. Li pena sa. Me tandis ki enn dimoun, li pa posede, me selman a linteryer li, li satisfe, Allah inn donn sa, alor li korek, seki mo'nn gagne, li sifi. Bon, mo pa pe defann enn dimoun fer zefor, si li'nn ne dan enn fami pov, oubien si inn ariv enn moman, so komers inn flop, li'nn arive, li'nn perdi. Mo pa pe dir ki dimoun la pa gagn drwa fer zefor pou ki li regagne, mo pa pe dir sa, mwa. Me seki mo pe dir, se kan enn dimoun, li pa montre sa satisfaksion de linteryer la. Li pa montre sa. Li'nn dir li satisfe avek seki Allah finn partaze, to pou vinn parmi bann dimoun, selwi ki pli ris. E li dir, azir bien anver to vwazin, to pou vinn enn krwayan. تكن مؤمنا. Azir bien anver to vwazin, to pou ena iman. Alor, par azir bien anver vwazin, ou iman li pou monte. E kontan pou bann dimoun seki to kontan pou tomem, to pou vinn enn mizilman, enn ki soumet a Allah. E li dir li, pa riye boukou, parski riye boukou, li touy bann leker. Riye boukou, li touy bann leker. Sa, li raporte par Imam Tirmidhi. Donk la, nou trouv ki sa hadis la finn donn nou sink parmi bann konsey ki li bon nou aplik sa dan nou lavi toulezour, e ladan inn konsern nou size, se azir bien anver vwazin, e hadis la pe mansionn ki to pou vinn enn mu'min, enn krwayan. Drwa bann vwazin, li rezime dan trwa kiksoz. Enn se onor li, kouma hadis la finn mansione lao, alor ki li onor so vwazin. Deziem, se inn mansionn pa fer li ditor. Deziem kiksoz, se pa fer li ditor. Ek trwaziem kiksoz konsernan drwa vwazin, se siport difikilte ki ou gagne depi li. Pran pasians. Alor, si enn dimoun li azir dan sa fason la, sa dimoun la, li pou korek. So iman, li pou res stab, li pou res ferm. E onor li, parmi bann kiksoz ki nou fer pou montre ki nou pe onor li, se nou fer li salam. Salam, se enn kiksoz ki li amenn lape. Ou pe demann lape pou li. Pa bizin ki ou posede pou azir bien anver enn vwazin. Ou kapav pli pov ki li, me selman ou fer li salam, se enn kiksoz ou pe demann lape pou li, rahmat Allah, barakat Allah lor twa. Sannla ki pa bizin lape dan so lavi. Sannla ki pa bizin rahmat, ki pa bizin barakat dan so lavi. Tou dimoun bizin sa. Alor, azir bien anver vwazin, se ou fer li salam. Kan ou pe fer enn dimoun salam, ou mem ou pou onte pou fer li ditor, parski mo'nn fer li salam, mo'nn demann lape pou li, me aster mo pe fer li ditor. Me li pa mars ansam sa, li pa konpatib sa. Salam, mo pe swet lape pou li, barakat, rahmat, me selman apre lerla, se momem ki pe rann so lavi amer, pe fer li ditor, me sa pou amenn sa laont la dan ou, ou pou bizin sanz ou konportman. Enn la pou pous so kamarad. Me kan ou pa pou fer li salam, me ou pa pou santi ou onte parski ou pa pe swet lebien pou li. E remarke kan enn dimoun li gagn enn problem avek enn lot, salam osi li pa fer. Samem ki hadis la inn mansionn, meyer parmi zot de, se selwi ki koumans par salam. Seki montre ki mem sa kiksoz la ki normalman nou bizin fer li, sa nou abitie fer li, me dan sa moman kot li gagn problem ar lot la la, li pa rod fer li, parski li pe trouv ki ena enn problem, be mo bizin gagne oubien to bizin soumet, to bizin sede. Alor salam, li pou avans sa bann problem la. Alor koumans fer salam e li pou amenn enn sertenn lape, enn sertenn trankilite dan ou vwazinaz. E osi kan ou koz avek li, ou koz avek enn sertenn douser. Parfwa, ena dimoun, li gagn zafer ek enn etranze, li koz pli kalm, li koz, li servi bann parol ki pli zanti. Me li koz avek so vwazin, li koz avek enn sertenn saler, li koz brit. E parfwa, li panse, be, depi tipti mo konn li sa. Oubien lot la la, be, li, li tipti, li desann la. Be, mo konn li depi lontan, mo'nn grandi isi. Be, to kapav konn li, wi, me selman li res ki li pli gran ki twa. Alor, enn dimoun, li koz avek li bann parol ki ena enn zantiyes, enn polites ladan. E koumsa mem osi, onor li, se gid li ver bann kiksoz ki profitab pou li. Gid li ver bann kiksoz ki pou rann li servis. Si zame ena bann kiksoz ki pou koz so problem, oubien pou so zanfan, alor averti li. Parfwa bann dimoun, zot fer neglizans, zot dir, "Be, so problem sa, li pa mo problem." Me kan kiksoz la inn pran plas kot li, demin li pou vinn kot twa. Kan kiksoz la inn rant kot li, be demin, li kouma enn lepidemi sa. Nafs, normalman, li atire, li kontan kiksoz ki move. Kiksoz ki bon la, bizin servi lafors pou fer dimoun pran li. Me kiksoz ki move la, non. Kiksoz ki move la, non. Pa bizin galoup deryer dimoun sa. Dimoun la, nafs la, li mem pou vinn rod sa. Alor, kan kiksoz move la inn vinn kot li, ou'nn kone, ou'nn dir, be les li so zafer ar li. Be avek letan, lerla li pou transmet kot ou osi. Donk, kan ou trouv ena kiksoz ki move, ki pe traverse, alor averti li. Konsernan bann manm de so fami, pa ezite, zwenn li ou koz ar li. Si zame pa ou, fer enn kikenn atraver enn lot, si pa ou madam, dir avek so madam, oubien ou frer, dir avek li. Alor, pas mesaz la, fer li kone ki ena enn sertenn problem. Petet li, li pa'nn remark sa, li pa'nn trouve. Me mwa, mo'nn trouv kiksoz, mo'nn konn kiksoz konsernan enn manm de to fami, alor get enn kout. E onor li, se osi dan so labsans, ou prezerv so bann kiksoz, so rises, so dibien. Pa exploit so dibien, pa kokin so dibien. Me prezerv so dibien dan so labsans. E osi, dan bann moman fasilite, dan bann moman difikilte, dan lazwa, dan tristes, alor partisip avek li. Bon, kan li ena invit ou. Pa fer kouma sa. Enn move dimoun ki li ena enn kiksoz kot li, li deza ena so kantite dimoun ki li ena invite, me ou fer dan enn fason ki, kouma dir, ou bizin avoy zanfan, be, ala, to abitie zwe, be, al zwe zordi kot li. Be, al enn move manier. Normalman, dimoun la, li pou kone zanfan la abitie vini, li pou avoy so par li, pou zanfan la. Me ou pa fer kouma dir, ou pa avoy enn lot zanfan osi ansam ar li. Dimoun la osi, li ena so mwayin, li get dapre so invite. Alor li, volonterman, li pou fer so par, me pa fer enn move fason ki li pou gat ou lamitie. Ok? E dan moman tristes, be sannla pa bizin invit ou, sannla. Parski dan moman tristes, enn dimoun li dan so problem, enn mayat oubien lot, be ou koudme, li pou rann dimoun la enn servis, li pou labienveni. Inn gagn enn aksidan, be pa bizin atann ki dir ou, be, rann enn servis, amenn zanfan la lopital, amenn mo papa lopital, pa bizin vinn dir ou sannla. Volonterman ou vini. Alor, dan so bann fasilite, dan so bann difikilte, kot ou kapav, tan ki ou kapav, alor donn ou koudme, rekonfort li, konsol li, remont so moral. Fer dimoun la so leker res atase avek Allah. Dan bann moman difikilte la, pa abandonn li. Parski Shaitan, li servi bann kiksoz parey pou li gat bann relasion. To ti dan tel problem, li res la, li tann tou. Tou to bann koze li tande. La ti pe plore, me li pa bouze, li pa vinn gete ki pe arive. Dimoun, lezot fami, lezot landrwa inn vini, me li, li la mem la, li pa vini. Alor, Shaitan, li servi sa. E vreman, ou koupab. Be ou res la, kouma ou pa'nn vini? Fer ou pa'nn vini? Ki problem ti ena? Alor, vreman, ou koupab. Donk, kan dimoun la, li dan so difikilte, alor rekonfort li. E parfwa, parol ki ou pou dir li, li pou pli pran sa, parski li deza konn ou, li deza pli pros avek ou. Alor, azir bien avek li, pa abandonn li. Dan so bann nesesite, pa abandonn li. E parmi onor vwazin osi e fer ihsan anver li, se nou donn li bann kado, bann kiksoz mem minim kouma li kapav ete, bien tigit ki li kapav ete. Mem sa osi ou donn li kom enn kado. Dan Sahih Muslim, Abu Dharr radiallahu anhu, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "O Abu Dharr, kan to finn kwi enn manze ki ena lasos avek li, alor ogmant so lasos, so delo, e get to bann vwazin. Rod parmi to bann vwazin." Me selman isi, li'nn presiz enn kiksoz. Kan li'nn dir li get parmi to bann vwazin pou partaz sa, li'nn dir li answit get bann fami de to bann vwazin, donn bann la dan enn bon fason. Savedir dapre kiltir, dapre sa sosiete la, dapre lanvironnman kot zot viv, donn dan enn bon fason, alor enn kantite ki normalman li korek. E seki ou'nn done la osi, se enn kiksoz ki normalman dimoun done sa. Alor, li'nn dir li, ogmant delo la, lasos la. E li'nn dir li partaze. Donk, si bann sahaba ki ti deza pov, bann sahaba ki ti deza pov, e li'nn montre li, li'nn dir li, e Abu Dharr radiallahu anhu, se ti enn sahabi ki li pa ti kontan larises. Ti ena enn problem ant li avek Uthman radiallahu anhu. E Uthman radiallahu anhu ti dir li, al res andeor Madina. Samem ki lerla bann fouter dezord ki ti vini pou asasinn Uthman radiallahu anhu, parmi bann kiksoz ki'nn servi kont li, se zot inn dir li sanse to'nn mank direspe parmi bann gran sahaba, parski to'nn dir li res andeor. Parski sa sahabi la ti pe dir li defann pou enn dimoun posed larises. Me kouma li pou posede li? Akoz hadis kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, si mo ti ena montagn Uhud an lor, dan mwins ki 3 zour, mo ti pou fini partaz sa, mo ti pou gard bien tigit avek mwa. Montagn Uhud an lor, lor masif, dan mwins ki 3 zour, mo ti pou fini partaz sa. Li ti pe servi sa pou dir bann dimoun pa gagn drwa gard rises, bizin debarase, bizin partaze. Samem sahabi la, Othman radiallahu anhu, bizin dir li, to kone, pou to les dimoun enn tipe trankil, be al viv laba, to pa trouv personn posed larises, to viv trankil laba, bann dimoun pou viv trankil. To pa bizin kouma dir, ey, debaras to rises, ey, debaras to rises. To viv trankil, to tousel, dimoun osi pou trankil isi. Li pa'nn mank li direspe, li pa'nn mal azir avek li. Me li pe exiz ki dimoun bizin debarase. Be rises ki mo ti ena, papa, pa aster la mo'nn gagn li sa. Deza lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti vivan, mo ti ena rises mwa. Me li pa ti pe kapav dir mwa, ey, debaras sa rises la. Ki to pe fer koumsa ar mwa, twa? Ki to pe fer koumsa? Alor sa sahabi la, Abu Dharr radiallahu anhu, se li ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir li ogmant lasos la. Li dir, met enn tigit anplis, partaz li. Parski sa kiksoz ki ou pou donn enn dimoun la, li pou amenn enn sertenn kontantman dan li. Dimoun la, li res pre avek ou, li'nn deza fini gagn parfin la. Ou pa pou kapav anpes sa parfin la al tous li. Me letan ou'nn avoy enn tigit pou li, li amenn enn lazwa, enn kontantman dan so lavi, ki intel, dan so moman kontantman, so program ki ena kot li, be li'nn pans mwa, li'nn donn mwa kiksoz. Alor li'nn montre li partaze. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer zaba, kan ti pe koup bann zanimo, limem sete so prinsip pou partaze. E bann sahaba osi, zot osi ki finn gagn sa formasion la avek li, bann la osi zot finn partaze. E mem si parfwa zot vwazin ti Zwif, alor mem si zot vwazin ti kafir, me lefe ki li vwazin, li ena sa hak vwazin la. Alor zot partaze avek bann la. Zot partaze. E dan bann moman difisil, dan Moris mem, kan finn ena bann problem, bann vwazin finn protez zot vwazin kont zot prop nasion, kan finn vinn pou fer ditor. Non, li pa move dimoun, les li ale, les li trankil ale, pa fer li ditor. Li pa mizilman, li. So kalite inn vinn pou fer mizilman la ditor, li defann mizilman la. Parski li korek ar li, se enn bon dimoun. Kan ou azir bien avek enn kikenn, an retour, li pou azir bien anver ou. Me kan ou fer li ditor, be, normal, li pou dir, be, inn gagn li zordi. Alor, fer li peye pou tou seki li'nn fer. E parfwa, ou kapav inosan, se zis enn fos akizasion, enn rimer ki pe sirkile. Li dir, we, be sa bizin fer li peye, sa, inn gagn li zordi. Alor, li donn so koudme. E imazinn kou ou vwazin pe vinn koul, ou pe vinn koul, ou ve dimoun pou refiz pou pran so temwagnaz, so parol. Ou pou dir, be vwazin, li bien konn li, li kone kouma li ete, akoz sa, li osi, li pe donn so koudme ladan. Alor, bann sahaba, zot osi, zot finn azir bien anver zot vwazin. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Jibril alayhi salam, li ti pe kontigne ordonn mwa pou azir bien anver vwazin, ziska ki mo ti panse ki li pou fer li rant dan leritaz. Alor, imazinn kou ki kantite, dan bann diferan lokazion, a sak fwa ti pe montre li, ti pe dir li, vwazin, vwazin, azir bien anver vwazin. Ti pe kontigne konsey li, ordonn li, li dir, ziska mo ti pans, be ti res sannla pou fer, pou fer vwazin la rant dan leritaz. Normalman, leritaz, se bann ki pros, e selman pros par relasion disan. Me pros vwazin la, li la, li dir, ziska mo ti panse ki ti res pou fer li rant dan leritaz, akoz li pre. Li pa'nn fer li rantre. Alor sa, se pou fer ou gagn lide, be ziska ki nivo, ki kantite ki'nn montre azir bien, ki li dir ti res sa pou mo krwar, pou fer li rant dan leritaz. Alor sa, se pou montre kouma Lislam finn donn enn gran linportans pou azir bien anver vwazin. E dan enn hadis ki raporte par Imam Bukhari e Imam Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki ena enn vwazin konsernan enn zardin, enn verze ki li posede, ouswa li ena enn asosie avek li dan enn zardin, enn verze, ki li pa vann sa ziska ki li prezant sa avek li. Alor, pe montre ou terminn an bote. Ou'nn viv la tan lane, ou pou kite, ou pou ale aster. Be letan ou pou ale, propoz ou vwazin pou aste ou par, pou aste ou plas. Parski dimoun la inn res la. Komie dimoun, malerezman, linn bien reste, tousala korek, me dernie ler, li fane, li ale. Li pou vann so kiksoz, me li pa propoz bann vwazin ki la. Be mo pou vann sa, eski zot interese pou aste li? Li prefer get lezot etranze. Parfwa, enn dimoun, li fer sa parski li pe get pri, bann la pros ar mwa, be komie pri mo pou kapav mete? Me to kiksoz sa, twa ki desid pri. Me kapav negosie. Aster si zame to pe redi lakord mem, be bann la pou dir, sa, nou interese pou pran li, nou ti pou kontan, me selman pri to pe rode, nou pa pou kapav peye. Me souvan, premie kiksoz ki vini, ki pri to pou al dir zot sa? Bann la pou dir twa, e, pa fer koumsa, nou konn twa depi lontan. To'nn grandi dan nou godi, aster to pe vinn met lame dan nou likou, to pe trangle nou mem, pa fer koumsa. Me se ou kiksoz sa. Ou'nn propoze. Sa se Shaitan ki met sa dan ou latet. Me li res la, li pou kone eski vreman se kiksoz la so valer. E si vreman li pe bizin li, li kontan li, be li kapav pran prete. Oubien li kapav dir, be ok, mo pey twa sa kantite la, seki reste, mo pey twa dan tan letan. Me Shaitan, li met sa premie kiksoz la, pa koz ar personn isi. Al plito get andeor, to pou gagn pli bon pri. Bann la pa konn nanye zot. E ou kone, ena fwa ki'nn arive, ena sertin bann plas, bann later, kot bann fami inn reste mousalman, enn la pa kone ki pran li, li vann sa, li ale, li met enn ghair qawm isi. Li met enn lot kominote parmi so bann fami pros. Seki inn arive. Ek enn frer, li pe dir, lao 150 an oubien plis nou res la. Depi komie zenerasion, komie bann fami nou res la. Enn sa la, pa kone ki'nn pran li, inn ale, se enn Indou ki li met la, inn ale. Li pa'nn dir personn. Be la, ou kone kalite pikan ou met dan bann la zot lagorz la. Be, li pa parey kouma sa bann la, li. Li pou bwar so divin, li pou sonn so petar, li pou fer so fet, lane, lot Noel, sa bann zafer la. Sa bann zanfan ki viv isi la, bann zanfan la, kouma nou dir ou taler la, pomdamour gate, li gat seki bon. Enn pomdamour ki bon, li pa pou kapav fer enn ki gate vinn bon li. Me plito bann ki bon la ki pou gate la. Alor dimoun la, li mal termine dan dernie ler. Li donn so bann fami ditor. Alor la, mem li'nn kapav azir bien anver bann la, me sak kout, si bann la koz so bon kote osi, bann la pa pou bliye dir, selman dernie ler, li'nn extra fane ar nou, selman. Nou pa ti atann li pou fer sa. Zot pou mansionn so bann bon zot, me selman zot pa pou bliye pou dir sa. Epi, avek enn tipe dan lavenir, bann ki leve, bann ki pa'nn trouv so bon la zot, bann la pa pou ena enn bon dan zot labous pou li. Zot pou ena zis sa, li'nn fer enn mari tret ar nou sa. Pa ti krwar sa. Disan pou fer koumsa, nou pou ale. Alor, li montre ou terminn an bote. Si ou pe kite depi isi, ou pe ale, alor propoz ou asosie la. Parski li dir selwi ki asosie avek ou dan sa biznes la. Propoz li pou aste ou par, oubien propoz ou bann pros pou ki bann la, zot aste li, oubien ou vwazin ki isi, propoz li pou li aste. E konsernan azir bien, kan ou ena diferan vwazin, li montre ou kouma pou azir avek lakel ki sipoze gagn ou ihsan an premie. Dan Sahih Bukhari, Aisha radiallahu anha, li dir, mo ti demande, o Mesaze d'Allah, mo ena de vwazin. Mo ena de vwazin, avek lakel ant sa de la ki mo donn li kiksoz, kom kado, seki ena pou done. Avek lakel ant sa de vwazin la? Li'nn dir li koumsa, get seki so laport pli pre avek twa. Seki so laport pli pre avek twa, alor donn li an premie. Sa normalman, kouma bann oulama finn dir, si zame enn dimoun li ena tigit kiksoz, be lerla li get seki so laport pli pre, li donn li. Me si li kapav donn toulede, li ti meyer li donn toulede e so rekonpans ankor li ti pou pli enorm. Me si zame ena tigit mem, alor get seki so laport pli pre avek ou. Alor, li montre ou seki pli pre la, li ena plis hak. E la, parfwa, kan nou pe koz vwazin, vwazin, ena fwa, li arive ki enn frer, li res lao, lot frer la res anba. Be kisannla ki vwazin pli pre la? Be ou trouv belser la, li bien avek tou vwazin ki ena, ki lakour bare, li pli bien ki bann laba la, li. Me bann belser la, enn res anba, enn res lao, sakenn pa get figir so kamarad. Sa bann zanfan la, zot pli bien ar zanfan vwazin. Me selman anba lao, zot pa zwenn, zot pa koze. Sa kek sa drol. Zot mousalman, zot kouzin, zot fami de frer, sipa de ser ki'nn marye ansam, de kala so zanfan. Zot res dan mem lakaz. E hadis la pe dir seki so laport pli pre ar twa. Me sannla pou desann leskalie, li pas la, li pou ale la. Li pou remonte, li pou pas ar li, li pou tourn so figir mem la li. Malerezman, relasion pa bon. Alor, Shaitan ki finn fer sa, parski kan ou pe mal azir avek enn ki pros, li pe diminie ou iman. Ou pe vinn masjid ou, ou pe kit ou lakaz laba, ou pe vinn masjid. Ou pe vinn la pou ogmant ou iman. Me selman laba ou pe fer kiksoz ki ou pe detrir iman. Se absoliman enn dimoun ki pe al travay, li pe rinte, wi, me selman kouma li pe gagn so kas, li pe al dan tavern, li pe bwar laba. Landime, li pe al travay li. Kouma pe repey li ankor, li pa pe amenn sa lakaz li. Li pa pe aste kiksoz li. Li pe repas laba ankor, li pe fini li laba. Alor, Shaitan, li pa'nn reysi gagn ou pou pa vinn masjid la. Non, li pa'nn reysi gagn ou lor la. Me li ena lezot fason pou fer iman la bese, pou fer ou perdi rekonpans la. Ki ou pa pe realize, ou pa pe realize. Ou bizin dimann Allah dwa pou ki pa tom dan bann sitiasion koumsa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn osi dir, sa li raporte par Imam Muslim, konsernan pa fer bann vwazin ditor. Li pa pou rant dan Jannat, selwi ki so vwazin pa an sekirite depi so bann ditor. Alor, li montre nou ladan, pa fer vwazin ditor. Kouma bann dimoun zot fer zot vwazin ditor, e dan enn lot hadis ki finn raporte par Imam Nasa'i e Hakim e Ahmad, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn cherch proteksion avek Allah kont enn move vwazin. Ou kapav inn res enn plas, ou bien reste ou. Me kouma ou gagn vwazin ki move, inn vinn res la, ou nepli anvi res isi, ou degoute. Ou ti kapav kontan landrwa la. Parey ou pe travay enn plas, ou gagn enn move koleg ki'nn vini, fek rantre. Oubien li ti korek li, me so manier inn koumans sanze enn kout, ou nepli anvi res la. Parski li pou minn ou lavi, li pou gard li. Alor, enn move vwazin, li rann dimoun ditor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn cherch proteksion kont enn move vwazin. Alor, dimann Allah dwa proteksion kont enn move vwazin, parski sinon, li pou fer ou lavi vinn amer, li pou vinn difisil pou ou reste. Alor, pa fer vwazin ditor. Dan ki bann fason ki bann dimoun fer zot vwazin ditor? Dimoun la, li viv la, li viv pre ar lot la la, li ekout so bann konversasion. Li kontan pou fer sa. E parfwa, ou get dan sertin bann landrwa, be, bann lakour la, li pa sa kantite la bien gran. Li fasil pou tande, parfwa, li kapav zot pe bizin pas par enn linpas, be, linpas la, la, bann lakaz la, de kote la, zot pe pase. Enn linpas zis 3 pie, 6 pie, be, avan, kan ti pe fer lavant terin, pa ti pe kas latet ar donn, kan ti pe panse dimoun pou ena loto pou fer kit semin, pou al ziska laba ase larz. Ou trouv souvan, ena bann dimoun reste dan bann landrwa, be ena zis 3 pie ki'nn kite pou al andan kot li laba. Be letan ou pe pase, ou pe ale de kote, ou pe tann tou. Dimoun la, li kas enn problem la, li. Li ekout seki pe deroule andan. Li tann konversasion. E parfwa, enn dimoun, kouma li fer sa? Li vinn devlop enn lamitie avek intel. Li kontan lot la la ena enn vis, par exanp, swa li kontan fim sigaret. Alor, li vini, li partaz sigaret ar li pou tir informasion dan so lakaz ki pase. Li pa res laba li, li pa andan li. Me selman atraver sa la, enn ti zanfan la, li pe fini konn tou ki pase dan lakaz la. Get so niyet, enn. Deza, li pe fer enn pese. Li pa pe donn li bon kiksoz, sigaret. Li pe gat li. E aster, li pe tir informasion ek lot la la ki inosan. Me lot la, be, enn zanfan poz enn kestion, alor li pe reponn. Me li pa pe realize ki bann informasion ki li pe done. Alor, parfwa, dimoun la, li fer sa. Li donn kiksoz pou li gagn kiksoz an retour. Alor, li pe rod bann sekre ki pase dan lakaz dimoun. E parfwa, li fer li ditor si so lakaz pli ot, alor li profit lokazion pou li louk dan lot la la so lakour. Dimoun la pena privacy. Dimoun la pena privacy. Me li pa korek pou enn dimoun li azir dan dan sa fason la. Parski pa bliye, hadis inn montre ki mem si sa personn la, li pran enn ros oubien enn dibwa, li kas lot la, so lizie, li pa finn mal fer. Mazinn enn lizie enn dimoun kouma li rann enn dimoun enn servis. Me si ou pe louk dan so lakour, inn kas ou lizie, li pa'nn mal fer. Li pena pou pey diya pou sa, parski ou merite. Dimoun la so privacy sa. Ou pa fer sa kiksoz la. E koumsamem, parfwa, li fer li ditor par li zet salte dan so lakour. Li zet salte. E sa, se bann kiksoz ki'nn arive, an. Ena dimoun apre move tan, parfwa gro lapli tonbe la, ou trouv mang grene, zanbalak grene, fey tonbe, siklonn, bann brans kase, lot swa la. Dimoun la netway kot li, li. Selman, li pa met li enn kwin dan so lakour, li met li andeor, me selman kot sa, kot la baraz, miray vwazin. Li pa bon pou li, li pa bon. Li pa bon andeor so miray, sa se so miray sa. Li pa bon andeor la li, me selman li bon kot miray vwazin laba. Kalite la, kalite. Dan so lakour li pa bon, li fer moustik, lot, korek, pa bon. Andeor so soz la osi pa bon. Me kot vwazin li bon, laba li bon. E konbien dimoun ki fer sa, li'nn aranz so lakaz. So bann debri, bann kiksoz ki bizin zete. Plas ki li'nn gagne, se lakour vwazin pou li zet sa. Non, be li pa reste la, li pa deranz li sa. Be to ti dir li avan ki to pe zet sa la, kot li. Non, be li pa reste, mo'nn dir twa. Be kan li demin, li desid pou vinn aranze, li bizin pey kamion la pou vinn netway so terin. To pou dir la, be mo salte sa, mo kiksoz sa, ok, mo pey li. Ou'nn desid pou aranze aster, be mwa mo ti zet li, mo pey li, ou trouv dimoun fer koumsa? Non, be pa kone sa ki'nn zete. O komansman, get mo la kouma ete. Non, be mo pe dir twa, li pa reste. Ki to pe agas mwa? Li pa reste la, li pa pe servi terin la. Mo'nn met li la, apre nou a gete pli tar. Be li inn ariv pli tar la, aster. Aster, li'nn deklar bliye. Non, pa pou mwa sa. Pa ti trouve ou, ki ou gagn. Alor, get Shaitan kouma li anbelir bann kiksoz pou dimoun, pese, fer ditor. Alor, li debaras kiksoz kot li, li zet sa kot vwazin, e parfwa li fer li ditor par so loto. Li met so loto la, li blok dimoun la so laport. Be kouma dimoun la pou sorti? E parfwa, ena dimoun li dir, "Non, be mo'nn vinn zis kit enn kiksoz, mwa, li pa kapav atann enn tigit." Be to'nn vini mem pou enn ti letan, to pa ti kapav met enn tigit pli lwin laba, ki ti kout twa? Twa, to pa'nn kapav gard loto la, laba, marse pou vinn la. To'nn bizin met li lamem la, desann, rantre. To'nn trouv ki li pou kout twa tro boukou letan pou mars sa. Me selman pou li, to ve dir li pa kapav atann enn tigit. Twa, to pa'nn kapav tard enn tigit, twa. Pou marse, pou rant dan to lakaz, tard enn tigit, to pa'nn kapav. Me li, pou li prese sorti, to pe trouv non, li ti bizin atann. Kifer li pe prese pou sorti? Be si to pa ti met loto la, la pa ti pou ena problem. E konbien fwa gagn bann problem ant bann fami mem, pros mem, parski sannla dir, "Non, be, zis pou enn ti letan mo'nn vini, get sa kalite li pe reazir la." Be, inn ariv so ler pou li sorti. Inn donn enn dimoun enn randevou, li kone par devan semin, sa pou koumans bloke apartir tel ler. Ou pa kone ou, gramatin nek sorti, nek tard 5 minit, get enn kout ki sa problem sa fer la. Nek tard enn tigit ou gete. Dan sertin bann semin ki dimoun la bizin pase pou li ale. Konbien dimoun dir, "Oh, mo bizin sorti tel ler, mo tard zis enn tigit, fini. Sa pou retardman laba 15, 20 minit. Si mo tard 2 minit la, li pou fini bloke laba." Alor parfwa li blok li avek so transpor. So transpor. Donk, parey kouma ou pe get pou ou, pans pou lot la la. Pans enn kout, be si mwa ki ti bizin sorti, li ti met so loto la, ou pou fini kalme ou, ou pou fini konpran ki mo'nn mal fer. Parski souvan, nou gagn tandans pou dir zis pou enn ti mama. Twa, to'nn trouv li enn ti mama. Be to rant lakaz kot twa, to kapav trouv, be mo bizin sorti, be mo al twalet enn kout tou, apre lerla. To ti pe al zis pou kit lakle la, twa. To ti pe al zis pou bwar enn ver delo la, twa. Finalman, aster to'nn trouve non, be mo al twalet enn kout. Mo al pegn mo seve enn kout aster. Mo dres enn kout. Mo sanz sa linz la, mo'nn transpire ar sa. E li laba, li pe bizin atann mem li. E to gagn pou anmerde tou. Alor, pa fer kiksoz, met ou dan plas lot la la. Ou pou fini konpran ou, pa pou bizin koz ar ou sa. Pa bizin. E si zame enn dimoun fer ou sa ditor la, pa bizin al dir rod fer bri ar li. Nek dir li fer koumadir mo loto la la, e twa ki ti andan la. Nek get enn kout ki to ti pou dir mwa. Fini. Li pou fini gagn mesaz la, li. Li pou fini gagn li. Amwin si malerezman, imann la bien, bien feb mem. Lerla li pa pou rod pran kont seki ou pe dir li la. Lerla li pou azir dan enn lot fason. E parfwa, bann dimoun fer ditor vwazin avek lisien. Deza pa gagn drwa servi, swagn lisien. Li swagn lisien, e plis ou kone lisien, parfwa, ou kone ki bann kriz zot gagn aswar, res zape mem aswar, nwit. Parfwa pa kone, so karapat, so pis, sipa ki pe pik li, sipa ki. Be nwit la, li res plegn, plegn, mem zape mem li. Alor, vwazin la pa pou kapav dormi la. Akoz lisien. Pa pou li sa. Lisien la, ou kone konbien dimoun fer sa? Sa extra. Bann dimoun ki viv Sodnac, oubien bann dimoun ki edike. Bann dimoun ki vant zot. Gramatin, zot ena 2 ler, zot ouver zot laport pou les zot lisien sorti. Parski lisien la nouri li isi, li pa pou kaka dan lakour li. Bann lisien high class sa. Li ouver so laport, lisien la al kaka divan laport vwazin. Lisien la al kaka lor lari. Dimoun edike sa. Li nouri lisien la kot li, selman kaka to al kaka kot lezot, kot vwazin, lor lari. Alor dimoun la, kouma li ouver so laport, li bizin kraz sa li. Letan li pou met so loto dan so garaz, li bizin kraz sa, li rant kot li. Sa dimoun ki viv dan Sodnac fer sa. Bann ki ena gran, gran sertifika, bel, bel pos. Me nouri lisien la dan lakaz, apre ouver laport, les lisien ale fer so malang lot kote. Alor, sannla pa swagn lisien, me malerezman gagn kaka lisien dan so lakour, dan so garaz. Alor, se sa bann fason la ki bann dimoun fer ditor. E parfwa, sertin dimoun, li fer ditor par so dalo, pou li zet delo so lakaz. Sa enn mari problem sa. E la, bann sezon gro, gro lapli la, li fil so tiyo pou ki dalo la, li zet delo la dan lakour vwazin. Delo bizin pa tom pre kot li, delo bizin pa tom la, parski so lakour pou inonde, pou fer moustik, me selman li fil tiyo la pou ki sa tom agas vwazin. Mousalman fer koumsa. Drol. Alor, antouka, dimoun zot fer ditor zot vwazin dan sa bann diferan fason la. E sertin aster pa bizin dir ankor avek so lamizik. E nou ti koz sa lerla, nou dir onor li, nou donn bann lexanp pou onor li, nou dir pa fer li ditor. Trwaziem kiksoz ki nou ti dir, se pran pasians lor difikilte ki pou gagn avek li. Li normal sa, ou pou arive parfwa ou pou gagn sertin bann problem. Li arive. Insan, so natir, alor parfwa, li pou koumsa. Li korek, enn moman, li glise, enn moman, enn parol mal sorti. E parfwa, li pe dir ou kiksoz la dan badinaz li, me selman malerezman, ou ki ti enn tipe sofe dan sa moman la, ou ki ti enn tipe prese, alor kiksoz la pa'nn bien rant dan ou zorey, ou ki'nn mal reazir. Li arive. Li dir ou kiksoz ki li abitie mem dir ou sa li. Li abitie mem kriy ou par sa nom la. Me selman sa zour la, ou ti dan lot mood. Alor, ou pa'nn kapav siport sa kiksoz ki li abitie dir ou la. Alor, parfwa, pena nanye de mesan de so par. Me se ou ki, malerezman, dan sa, ou ti dan lot mood e ou'nn mal pran li oumem. Alor, antouka, insan, plis ki nou mood li sanze, be pou ena bann problem ki pou vini. Ant misie, madam mem, ou trouve ena bann problem. Ant misie, madam. Ant frer, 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 ser mem, ou trouve parfwa. Taler zot pou revinn ansam la, zot. Me selman, arive parfwa enn ti diskision. Alor, parfwa, insan pou ena bann kiksoz. Donk, pran pasians lor bann difikilte ki gagne. Enn personn ti vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li'nn dir li, "O Mesaze d'Allah, indik mwa enn aksion, kan mo fer sa, mo pou rant dan Jannat. Montre mwa enn aksion, kan mo fer sa, mo pou rant dan Jannat." Li'nn dir li koumsa, "Fer ihsan, azir bien, kun muhsinan." Sahabi la dir, "Be kouma mo pou kone ki mo enn muhsin, mo pe fer ihsan? Kouma mo pou konn sa, ki mo pe azir bien?" Li dir li koumsa, "Demann to bann vwazin. Si bannla dir to enn muhsin, to pe azir bien, alor to enn muhsin. Me si bannla dir to enn musi, to enn move dimoun, alor to enn move dimoun." Sa, li raporte par Imam Bayhaqi. Donk ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre bann ki pros avek twa, se bannla ki pou kapav donn enn bon informasion lor twa. Enn dimoun ki ou zwenn li, ou pas zis enn ti letan avek li, zizman ki li porte lor ou, bien souvan, li pou korek. Me enn ki viv, pas pli boukou letan avek ou, akote ou, li, li pou pli konn vreman, so zizman, li pou pli itil, li pou pli korek. Parski li, li pli temwagn ou bann diferan mood. E li pou kone, be, ou, ki kalite dimoun ou, pli boukou se bon ki dan ou, oubien pli boukou se move. Ou'nn zwenn enn dimoun enn sel fwa, ou'nn koz bien ar li, ou'nn fer enn sourir, be, prosenn dimoun ki zwenn li, ki to panse lor intel, be, premie kiksoz, be, extra bon dimoun sa. Enn sourir ar li, lot, sourir la, konbien segonn inn fer? Konbien letan sourir la inn dire? Me tandis ki bann ki viv la, tou, bannla ki kone, me dan 24 er tan ki li la, be bizin sipliy li, bizin gid li pou li riye sa boug la. Kan to pe vinn dir sa, li an sourian li lot, me bann ki viv ar li, bannla ki kone. Si pa gid li, li pa riye sa. Alor, bann ki pli pros avek ou, se bannla ki pli konn, zot zizman li pli profitab. Samem li'nn dir, demann to bann vwazin. Seki bannla dir lor twa, sa ki pou konte. Si bannla dir to enn muhsin, korek, to enn muhsin. Me si bannla dir non, to move, alor to move. Donk, ou bann vwazin, se bannla ki pou port enn zizman ki pou korek. E koumsamem, enn dimoun ti vinn ver Abdullah bin Mas'ud, radiyallahu anhu, e li'nn dir li koumsa, mo ena enn vwazin, li fer mwa ditor. Sa vwazin la, li insilte mwa. Sa vwazin la, li donn mwa difikilte dan, li ser mwa. Kouma nou dir la, avek ou mwayin transpor, avek bann lezot, li donn li bann difikilte, bann moman ki vreman li pe ser sa personn la. Li reponn li, li dir li koumsa, ale, si li pe dezobeir Allah konsernan twa, twa obeir Allah konsernan li. Savedir, si sa personn la, li pe dezobeir Allah vizavi twa, me twa obeir Allah vizavi li. Savedir, akonplir seki to sipoze fer. Li pou rann so kont, to pou rann to kont. Pa akoz li fer koumsa, to dir, be, twa osi to pou fer koumsa. E parfwa, ou tann bann dimoun dir, be, kan lisien mord twa, to osi to pou mord li. Tande sa bann dimoun dir. Alor, kan dimoun la, li pe mal azir, ou kone parfwa, kan li mal azir e ou rann li, be parfwa, lerla, li fer kiksoz la dire. Parski sirtou si dimoun la, li fer sa an premie, li ena anvi gagn satisfaksion la, li. E parfwa, li kapav, li pa'nn viz sa pou fer ou ditor la, li. Me letan ou'nn rann li, letan ou'nn rann li, petet dimoun la, li'nn regrete li, hein. Li pa'nn resi vinn dir ou sorry, sepa ki, me li'nn regrete. Me letan ou'nn rann li, ou provok li aster. E get sa, mo'nn sagrin, mo'nn fer li, me get li aster. Mwa, se enn erer ki'nn arive, me li volonterman, li'nn fer sa la, li. Volonterman. E kan ou pe fer enn kiksoz volonterman, dan ou konportman, ou pe trouv li. E ou pe fer li ek enn fezer pou vinn montre inpe rann twa. Me la ou fer kiksoz la pli dire la. Parfwa, par rod rann dimoun la, lerla bann problem la, li kontigne. Si ou retourn an aryer, ki normalman, kan met enn lakorite ant bann dimoun, pa tro sipoze retourn an aryer. Parski letan ou retourn an aryer, ou al rapel, ou al mansionn bann kiksoz ki bann la mem ti fini bliye. Letan sannla dir, "Wi, me to pa rapel tel zour to ti fer sa?" Tann lot la dir, "Wi, mo ti fer sa parski to ti fer sa." Sakenn koumans mansionn depi enn kote. Ou trouv finalman, ou nepli kapav met lakorite la. Alor, nou prefer, kouma dir, ou koz ar bann la, bien ou rapel bann la ena pou rann kont, me bliye seki inn arive, tourn enn paz, korek. Sakenn rekoumanse. Si letan retourn, vinn an aryer pou al rod lasours la, me pa bizin fer li ou, me letan bann la koumans mansione. E si ou pe ekoute, me ou trouve inn ariv enn moman kot, bon, mo'nn vini, me seki mo pou dir pa pou servi nanye, bann la zot anvi demerd zot zafer, me ou pe profit lokazion, ou pe tann enn tipe. Ou pou al trouve, be sa finn koumans par bann kiksoz extra tipti, minim net, tipti zafer. Me avek letan ki lerla, sakenn inn anvi, kouma dir, rande, lot la rande, lot la pou rande, ki sa inn vinn sa kalite la kot inn arive zordi. Alor, li dir li, si li pe dezobeir Allah, twa obeir Allah. E Al-Hasan Al-Basri, rahimahullah, li dir enn kiksoz, bon vwazinaz, se pa pa fer ditor. Bon vwazinaz, se pa pa fer ditor, me bon vwazinaz, se siport ditor ki gagne. Parski parfwa, pou dir pa fer ditor la, li inpe fasil. Li inpe fasil, parski de natir, ou pa rod fer dimoun ditor. Me pou siport ditor la, sa la, li ase difisil. Alor, li dir kiksoz ki pe montre ki vreman to pe viv an bon term, si to aksepte pou siport li. Ou kapav koz ar li, ou konsey li, ki seki to pe fer la, li pa bon. Oubien, mo pe gagn difikilte, be, koriz sa. Me si li pa le konpran, li kontigne. Alor, ou pran pasians, parski sa la vreman, li demann pasians, e innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum بغير حساب. Bann ki pran pasians, zot pou gagn zot rekonpans san ki Allah pran kont avek zot. Alor sa difikilte ki li pe fer ou la, li pou rann ou gran servis. Parski pa bliye zour Qiyama, li pou debaras ou depi ou pese. Sa bann ditor ki li pa pe realize, ki li pe persiste, li pe fer ou la, be laba ou pou leze parski ou pese pou pran pou met lor so kont. Ou pese pou met lor so kont. Ou pou gagn so bon aksion. Si li pa le konpran, pran tipe pasians. E si zame pe vinn vreman pa pe kapav, si ou pe bizin bouze, alor aksepte pou ou bouze. Parski parfwa, ou lasante, li bien inportan. E lavi lor later, li bien kourt pou rod lamerdman ar dimoun. E selman parfwa, ou pa kapav toukout nek enn ti zafer, ou nek deplase. Me komie plas ou pou sanz lakour? Ou vinn, koumadir, bann bedwin, kouma ou pou bouze? Alor, ena bann sistem, ena bann fason, ou kapav get lotorite, ou kapav fer dimoun ki dan masjid koz ar li, ou kapav fer dimoun ki dan so fami mem koz ar li, petet ou, li pa pe konpran, li pa pe rod aksepte seki ou pe dir li. Li kapav ou pli vie ki li, parski parfwa, si li enn zenn, li pe dir, sa, so vie lespri, sa mem, li pa pe, seki mo fer, li pa pe trouv bon li. Me fer so tchatcha koz ar li, fer enn ki mem laz ar li koz ar li. Fer enn ki mem laz. Me parfwa, dimoun li get sa dekalaz laz la, li dir, be, sa, li pa pe rod konpran parski nou laz pa parey, li pa konpran mwa li. Me fer enn ki mem laz ar li koz ar li. E li pou konpran, non, be, savedir seki mo fer la, vremem li pa bon, parski intel si pe trouv sa li pa bon. Alor, ena plizier bann mwayin ou kapav servi. E osi, ena doua, parski doua, li sanz leker. Pa bliye bann ki ti pe ador, bann ki ti moushrik, par fer doua, zot inn rant dan Lislam. Be enn dimoun ki li pe zis fer ou ditor, li pli leze ki ador lezot apart Allah. Allah Taala inn sanz sa bann dimoun la, zot leker, zot inn rant dan Lislam. Alor fer doua. Demann Allah pou sanz so leker. Kan ou pe fer doua pou Allah sanz so leker, pa bliye ki ousi ou pou benefisie avek sa, parski ou leker zame pa pou sanze, ou pa pou vinn sa move dimoun la. Parski ena fwa, ena dimoun, li gagn difikilte, letan li trouv intel fer sa, intel fer sa, so konportman gate. Li dir, be mwa ki mo ete pou mwa amenn enn tro rol enn sin, enn tro enn bon dimoun. Be mwa osi mo kapav fer, mwa osi mo ena lame lipie, mwa osi mo zom. Be les mwa osi mo fer. Alor, seki lot la la, so move ena, sannla osi li koumans mal azir. Donk, kan ou pe demann Allah doua pou Allah sanz so leker, be pou ou leker li deza bon, kan anz pe dir amin, e pou twa parey. Be ou leker bon, alor pou ou, pou fer mintenir lor bon kitsoz la, ou asire ki par lord Allah, ou pa pou glise, ou pa pou ena sa move konportman la. E sinon, pou ariv enn moman, ou kapav sanze, e ou trouv, va dir, be, viv kouma bon dimoun la, be, dimoun gagn tan, va dir, gana, gana, zot fer tou seki zot anvi ar twa. Be, les mwa osi mo viv inpe, kouma dir, terib, mo zourzoure, mo fer sa, lerla dimoun ferm labous ar mwa, pa koz nanye ar mwa. Be, seki to pa pe realize, pa fer koumsa. Be, lavi la, li pa fini isi sa, lor dunya. Ena pou rann kont lao. Kan to ti sibir, to ti mazloum. Mazloum, to ka, li ti lot. Me kan to'nn vinn zalim, be la, to ka, li enn lot aster. Mo espere seki nou tande depi sa koze la, Allah Taala fer nou benefisie avek sa. E osi nou demann Allah ki li amelior bann konportman de bann vwazin. E osi nou demann li ki si zame nou ena kit problem avek nou vwazin, Allah Taala, kan nou, li inspir nou bann fraz, bann mo, bann konportman, afin ki sa, li atir sa rahmat, sa pitie la, pou ki sa rekonsiliasion la, li vinn bien vit. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.